Croeso Recruit. Eich bod chi'n eitha cryf, rydych chi'n gwybod sut deimlad yw bod yn sâl, fel bod y twymyn neu beswch cas. Mae gwahanol feirysau a bacteria yn ymosod ar eich corff trwy'r adeg, a gallen nhw eich gwneud yn sâl. Beth am edrych ar sut mae'r corff yn cael ei heintio, beth allwn ni ei wneud i amddiffyn ein hunain rhag mynd yn sâl, a sut y gallwn ni ymladd yn erbyn clefydau heintus. Mae clefydau heintus yn cael eu hachosi gan feirysau a bacteria sy'n mynd i mewn i'ch corff mewn gwahanol ffyrdd. Rhai drwy gyswllt corfforol ar fwyd wedi'i heintio neu trwy friw agored, ac eraill yn yr aer rydych chi'n ei anadlu. Dychmygwch fod yn Academi Hyfforddi Helwyr Heintiau. Rydych chi'n eistedd wrth un o'r recriwtiaid eraill yn yr ystafell frithio, cyn sylwi ei fod yn edrych braidd yn welw ei fod yn pysychu. Y broblem gyda'r frech goch a chlefydau heintus eraill yw y gallwch chi gael eich heintio a heintio pobl eraill hyd yn oed cyn i chi gael unrhyw symptomau. Mae firws y frech goch yn lledaenu trwy'r defnynnau bach y mae eich cyd-recrwt yn ei gwasgaru i'r aer pan fydd yn anadlu, yn siarad, yn tisian neu'n pysychu. Gallen nhw wasgaru hyd at 20 metr ac aros yn yr aer am oriau. Os nad oes imwnedd gan y rhai sydd yn yr ystafell frithio, bydd bron pawb yn cael ei heintio, gan eich cynnwys chi. Mewn wythnos neu ddwy, byddwch yn dechrau sylwi ar symptomau cyntaf y frech goch, fel y gwnaeth eich cyd-recrwt, ac yn y pen draw byddwch chi'n teimlo mor sâl nes bod yn rhaid i chi aros yn y gwely, pan mae'r frech goch neu glefyd heintus arall fel polio, Covid-19 neu diphtheria yn dal i ledaenu o berson i berson, mae'n cael ei alw'n frigiad o achosion. Mae brigiadau fel hyn yn beryglus oherwydd y mwyaf o bobl sy'n cael eu heintio, y mwyaf o gyfle sydd i'r feirws neu'r bacteria gyrraedd pobl sy'n methu brwydro yn ei erbyn, pobl a allai orfod mynd i'r ysbyty. Gallai rhai pobl farw hyd yn oed. Mae brigiad mawr gyda miloedd o achosion yn gallu gorlwytho ysbytau os nad oes ganddyn nhw ddigon o feddygon neu nyrsys i ofalu am yr holl gleifion a gall effeithio ar ysgolion os oes llawer o ddisgyblion neu athrawon yn sâl a gall hyd yn oed achosi i siopau gau os yw'r bobl sy'n gweithio ynddyn nhw methu dod i'r gwaith. Mae angen eich cymorth chi arnom ni i atal achosion ac i achub bywydau. Ond yn gyntaf, bydd angen i chi ddysgu mwy yn glyfydau heintus, sut mae'r system immunedd yn gweithio a sut y gall brechiad eich ymddiffyn chi ac eraill rhag mynd yn sâl. Mae hi'n bryd i chi wneud eich ymarferiad cyntaf. I ffwrdd â ni.